Shalom. Horas ma amang inang. Adorang sotapuka parmingguata di siang harion. Martangyang nahohom mahita di inganat tabi. Amin. Merede mahita. Marhite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Marolop-olop tu di bata maho ali sandok tanoon, idehon hamu ma hamuliaon ni guarna, marmulia bain hamu puji-pujianna. Dok hamu madok di bata, tung nasokal doaka pambainanmu. Binain ni hinatibul ni gogom, ikon marsoba tuho aka musum. Haleluya. Martangyang mahita. Ali Tuhan di bata, suruh mato di parbadia tu rohanami,
Asa tarapul situtu rohanami marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gada haporsiaon nami, marhite-hite pakirimon na mangolu, asa tongtong huingot hami, na hehe dohami musisian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung mate, naung hehe sian namatei. Amin. Merede mahita. Totagihon mapatik ni debata, sian patik parjolo, sahat tu patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobaon, manang sioluan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon goar ni debata, ianggo soture dalana, ayona uhum na dosogot akan namar sineang di goarna. Patik pau paton. Ingot hamu ma pabadiaon hari minggui, dinaonom ari maulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradiana ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pena mangebati hutam, ai dinaonom ari do ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papi tuhoni. Dibahen ido ubain na dipasu-pasu debata Jahoba. Ari paradia dan nai, jala diparbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangaponmu do natorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu di tano nani lehon ni Jahoba debatam diho. Patik paunopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata nasotutu maralohod dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe di donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Behado padok ni debata taringo tu patik nasapului odo. Ahudo Jahoba debatam ninna debatata, pargogo nasohatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton, pinopar ni akan nasogoroha diau, alai asido rohaku di akan nama ribu-ribu, akan nama holong ni roha diau, naso mangalaosi patiki, ido sahatna, atong rak mangidogogo mahita tua dupan ni debata,
laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahom bartu patik mi. Amin. Mari di mahita. Tatapoti madosa tadi adupan ni debata martangiang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido ubain nahu paserep hami diri nami sadari od di jolom. Jalahu parhatopot hami tung na jojot do hami manibil sian akadalan munabadia. Songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami siat jolom alani dosa nami i. Aidang di halomohon roham hamatian ni aka pardosa. Alai hamubaon ni rohana dolomo ni roham asa mangolu. Sesa masaluhut hageduhon nami, dohot pangalosyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asini roham dihami, marhite-hite panidangion dohot hagogoon nito di parbadia, asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun tigor jadalaulat hami marpangalaho, baen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringo tuhasesan ni dosata. Satoki dohu tadikon ho, alai papungu-pungoku maho muse barhite-hite aka asini roha godang. Taga diparpiar ni muruku, hutabunihon bohuiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-leleng na asiaku ho. Nina Jehovah si paluaho, hasangapon madi debatana di gijang. Amin.
Epistel di minggu ta sadarion, imana tarsura di pangkapon pitu, mamukasian ayat sia, sahatu ayat 10 pitu, tajahama margati soring. Dung salpui adong mahu bereng masai torop, naso dapot bilangan ni jolma, sian nasa bangso, marga dohot hong, dohot hata, akan na jongjong di adopan ni habangsai, dohot di adopan ni biru-birui, akan na maruloson abit na saksak, jalaman niop mare-mare di tangan nasida. Jadi jongjong masa luhut suru-suruani humalihan habangsai, dohot humaliang akasituai, dohot pargolu na opati, dungi manuka manasida di jolo ni habangsai, huhut marsoba tu debata. Dungi mangalusi masada sian akas situa, didok mama dok ahu, i sedoh akai, jelas ya dia doro akan namarulos abit nasaksaki. Alani isai di jolo ni habangsa ni debatado nasida, mangoloi ibana arian dohot borngin di bagasan joronai, jala ibana makuduli habangsa ima paulihon inganan di atas nasida. Ai parmahanon ni biru-biru na di parsitongaan ni habangsai do nasida, jadi ditogihon manasida tu akamual aik hangoluan, jadi apusan ni debata manasa ilu-ilu sian mata nasida, ido sahatna, martua mana tu mangihon hata ni debata, jalan nau peopsa, amin. Mari demaita. Tidakon ma haporseo tai songon nahina tidakon ni dongata sa haporseo di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan natu mo palangi dohotano
Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imanati numbuhon ni si Maria, nagabe-gabe sia tod di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal lo ibana di hau penor silang, na tua tu benotoru dengan tanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pa mamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea ditod di parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panela Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihatai nama dok, mulak mangolu sogo daing ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema paduan suara Ina Maria. Tabigima tikting na masa di mingguta sadarion.
Tikting di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu tanggal 10 sada Mei 2025. Naparjolo, Goar dohot topik minggu. Goar di minggu sadarion, minggu jubilate. Topik minggu, Jahoba marmahan bangsona. Paduahon, tikting parbagason. Tikting parjolo dohot paduahon. Naeng manjalo pasu-pasu pardongan saripion ma, Okto Dharma Putra Alfredo Nenggolan. Anak ni Amata mangiring Nenggolan, tubuh ni Inata Rosmaida Romalina Boru Sitorus. Ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sian Sektor Warung Sawo. Dohot Orwana, Febriana Gracela Boru Lubis, Boru ni Amata Tulus Lubis, tubuh ni Inata Rodiana Boru Hutauruk, ruas ni HKBP Resort Banu Area, Distrik 2 Silindung. Pamasu-masuon hari Kamis tanggal 15 Mei 2025 di HKBP Tonga-Tonga, Resort Pangaribuan, Tonga, Distrik 2 Silindung. Patoluhon, ruas Napida. Mulai sadarion Minggu tanggal 10 sada Mei 2025 nunga pindah keluarga, Son Halomoan Manurung, Inangi Imelda Manuhutu, dohot 2 dakdanak, pindah huria tu HKBP Resort Bogor, Distrik 28 Deboskap. Nixon Manik, Inangi Setia Juliana Boru Pakpahan, sada dakdanak, dohot sada tanggungan, pindah huria tu HKBP Resort Taman Mini, Distrik 8 DKI Jakarta. Hotman Sitorus, Inangi Rita Maulina Boru Batubara, dohot 2 dakdanak, pindah huria tu HKBP Resort Durenjaya, Distrik 10 Sia, Bekasi. Paupaton, tukar mimbar HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Sadarion Minggu tanggal 10 sada Mei 2025 di HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, patupahon tukar mimbar. Pendeta nama kobasi di HKBP Resort Sutoyo, Pendeta Riolan Sitinjak STH, ibadah jam 6 WIB bahasa Batak. Pendeta Eben Sihardo Simajuntak MTH, ibadah jam 8.30 WIB bahasa Batak. Pendeta Benhard Pangaribuan MTH, ibadah jam 10 sada WIB bahasa Batak. Pendeta Litz Pardon Simaremare STH, ibadah jam 10.05 WIB bahasa Indonesia. Pendeta Maulinus Uwe Siregar MTH, ibadah jam 10 WIB bahasa Indonesia. Pendeta HKBP Resort Sutoyo Makobasi, Pendeta Estoga Torop SMTH melayani di HKBP Resort Tanjung Priuk. Pendeta AF Raja Guguk melayani di HKBP Resort Taman Mini. Pendeta E Ambarita MDiv melayani di HKBP Resort Pulau Mas. Pendeta L Borugultum melayani di HKBP Resort Pondok Kopi. Pendeta RJD Simamora melayani di HKBP Resort Kayu Putih. Palimahon, pendaftaran Parguru Malua Khusus. Nunga dibuka huriata pendaftaran Parguru Malua Khusus tu ruas ni HKBP Sutoyo dohot tamu nomor umur 20 tahun tu gijang. Pendaftaran ditutup tanggal 31 Mei 2025. Pembelajaran dimulai Minggu tanggal 1 Juni 2025. Paunopon, pertanyaan parhalado dohot keluarga. Selasa tanggal 10 Mei 2025. Patupaon ni huriatado pertanyaan parhalado dohot keluarga. Sermon dimulai jam 10 waluwib. Nama jabui pertanyaan ni Sintua Dr. Andes D. Tambunan, Sintua Dr. Andes SRT Sinurat, Sintua SN Sianturi, Sintua SC Simajuntak,
Sintua TSM Sinaga, Sintua T Boru Saragi, Sintua T Sigalingging, Sintua LF Nadeak. Papituhon, Partangyangan Sektor. Kamis tanggal 15 Mei 2025, Patupaoni Huriatado Partangyangan Sektor di sektor Perdatang. Tuan rumah kebaktian tersebut keluarga Hulman Panjaitan Inangi Boru Manurung, Jalan Kolonel Sutomo 2, nomor 15, RT 5, RW Onom, mulai jam 10 sia 30 WIB. Sektor Cipinang Asam, tuan rumah kebaktian tersebut keluarga A Tambunan Inangi Sintua FF Boru Sianturi, Jalan Permata RT 5 RW 5 nomor sada mulai jam 10 sia 30 WIB. Sektor SMA Semeang, tuan rumah kebaktian tersebut keluarga Sintua P Situmorang Inangi Boru Naibaho, Jalan Swadaya 2 nomor pitu RT Tolu RW 4 mulai jam 10 sia 30 WIB. Sektor Kalibata, tuan rumah kebaktian tersebut keluarga Sintua E Marbun Inangi Boru Tampu Bolun, keluarga H Hutasoid Inangi Boru Manik, keluarga S Sijabat Inangi Boru Pasaribu, bertempat di lantai 2 Serbaguna HKBP Sutoyo mulai jam 10 sia 30 WIB. Jumat tanggal 10 Mei 2025, gereja kita akan melaksanakan kebaktian sektor di sektor Jati Bening. Tuan rumah kebaktian tersebut keluarga Baja Toguhia Inangi Boru Sirait, Perumahan Villa Galaksi, Jalan Edelweiss Barat, Blok B Onom, mulai jam 10 sia 30 WIB. Pawaluhon, Partangyangan Bulanan Paduan Suara Grace HKBP Sutoyo. Jumat tanggal 10 Mei 2025, Paduan Suara Grace HKBP Sutoyo naeng patupahon Partangyangan Bulanan Maringanan di lantai 2 Serbaguna HKBP Sutoyo mulai jam 20 WIB. Pasiahon Sintua pensiun. Minggu tanggal 10 Mei 2025 di ibadah jam 10 sada WIB. Patupaoni Huriatado Purna Bakti Manang pensiun dini tu Inang Sintua Parulian Magdalena Boru Manulang sian sektor Gang 45. Pangiduan sian pihak keluarga alani kondisi kesehatan. Di sude ibadah papungu tanda kasih Manang Hamuliatota tu Jolo Nilanggatan marhite amplop si pasahatota tu Inang Sintua Parulian Magdalena Boru Manulang saleleng marhobas di HKBP Sutoyo. Dung sipul ibadah jam 10 sada WIB, udu tatado ramatama di lantai 4, ni dohotan ni parhalado, 2 halak perwakilan ganup sektor, 2 halak ganup kategorial, 2 halak ganup paduan suara. Pasapuluhon, pelayanan seksi kesehatan HKBP Sutoyo. Minggu tanggal 10 Mei 2025, Dewan Diakoni Marhite Seksi Kesehatan HKBP Sutoyo naeng patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah manang tensi, pembagian vitamin, pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, dohot asam urat. Khusus tu ruas naung somal manginum obati. Dimulai dung sidung ibadah jam onom sahat tunasae. Ruas nanaeng mandohoti pengecekani asa puasa 10 sahatu 10 2 jam. Informasi tambahan, ruas naung adong kartuna marubat asa diboan. Pengecekan dimulai jam onom 30, ruas na ibadah jam 8.30, nunga boiro jam onom 30 WIB. Ruas na mandohoti pemeriksaan asa unang sembarangan membuang tisu alkohol manang alkohol swab.
Pasapulu sadaon parheheon sekolah minggu HKBP Sutoyo. Hobar tu parheheon sekolah minggu dipatu pado akar ragam di kegiatan sekolah minggu mulai minggu tanggal 10 walu 1 30 Mei 2025. Jadwal terlampir. Tema, keselamatan adalah kasih karunia-Nya, Efesus 2 ayat 8 sampai ayat 9. Subtema, melalui ibadah dan perayaan kebangkitan parheheon anak sekolah minggu dan pra remaja HKBP Sutoyo mengerjakan keselamatan yang Tuhan berikan dengan taat dan bersyukur. Pasapulu duaon sumbangan. Di jalo sumbangan sian keluarga Sondang Sibuea Inangi Boru Sitorus, sektor Penas. Bunga altar minggu tanggal 10 Mei 2025, hamuliateon di pasu-pasuni Tuhan, keluarga sehat-sehat. Laho pasiko pontik tingon boi mata jaha di tik-ting cetak, dohot barcode naung disediahon huria. Songoni masahat ni tik-ting di minggu ta sadarion. Tabigih ma paduan suara ama agape.
Tapuji matuhata maridi mahita jalata pasahap mapeliata sada adot sada b ibagasan las di roha.
Napasonang marohatta martangiang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu nabi. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamuama namin na namin ang dihita saluhut na horas madihita. Alaud do parsauran nami parjulo di tonga-tonga ni huriata HKBP Sutoyo on dumenggam mahilalahami hupata daw kami diri nami ala torob do wida aka naposo na hadir molo pakat marhata batak kurang diaktusina sidan non alani ucapur-capur manot tu bahasa Indonesia teh. Ya kami padita ben harp pangaribuan nuaing makobasi di HKBP Rawamangun bulan pituon tanggal 5 gonop ma 5 tahun kami di Rawamangun. Hola buka COVID na bulan pitu tanggal 5 tahun 2020 di Ojakok kami di Rawamangun. Jadi 5 tahun paimahones kana ma lau marhusor. Boru ni rajai na huala pami boru lubat tobing. Moliate ma di Tuhan di bahasa-bahasa Tuhan do dua dana dihami sada bawa sada buru siap kangan bawa nuaing kuliah di Universitas Pajajaran Bandung di Jatinangor membuat geologi di bagian pertambangan nasida. Dainang nama nubuh kami buru nabi tupulu sian parsapilan inang simadua boru siagian siap bonan dolok tepatna di Lambung Aek Sirabe kami tubuh magudang di Pakabaru di daerah Duri Riau anggo pakobasion amanginang nga lumayan gejang perjalanan di pakobasion di pakubasion nami. Alai moliate ma di Tuhan di batau no pesahatu tikion marhobas di bagasan hahibason pangaramotion ni Tuhan. Wilala sautik pastadata ala saya tergaung do huria tahun huria sutoyo huria jodoh. Saya agak menggelitik sedikit. Ala memang pardongan saripion nami pe olat tuluari do utada nahu alam. Itu terjadi bahwa jodoh itu sebenarnya bagaimana kita membuka diri kita, membuka hati kita. Tidak ditentukan lamanya kita mengenal dia. Karena waktu akan menghantarkan kita juga lebih memahami pasangan kita. Jadi gudang do namar dongan liling alai dan jadi. Alai ulu do olat nito hari itu sau song kami badinggan do sude ate amanginang. Songoni masauti parsidala data di bagasan Arianon di hamu hamanami nanami sahak matabe sia tonga-tonga di huriata HKBP Rawamangun horas madihita. Di hamu hamanami nanami hatan di debatan namar saringar di parsaurata di minggu jubilate sadarion di pakulingi dohita marhite hatan di debatan atas surat di panurang Yehezkiel bidu toluk lopat mamuka maisia na 10 sada rodia 10 panurang Yehezkiel
bidutoluplopat ayat 10 sada, rodi ayat 10. Songonom mahatan di batana tar surat disi tapaiti ma di bagasar rohat tabi. Ai songono dohata ni Tuhan Jehovah idama ahu apala ahu sadiri uso-uso sogot di biru-biruku jala luluakku nasida songon pangalului ni parmahan di punguanna diari uju di tonga-tonga ni biru-biruna aka nama pari ibana suang songoni ahu mangalului biru-biruku sogot jala paluauku nasida sian inganan perserahan nasidai uju diari obun dohot hahulomon maripotipot jala ahu manogihon nasida ruar sian aka bangso dohot papunguhon nasida sian aka luat asa hubuan nasida mulak tutano nasidai laos ahu marmahan nasida di atas ni akadolok Israel di bagasan akarura dohot di bagasan saluhut parmianan di tanoon di japalan apalan nalomak ahu marmahan nasida jala di atas dolok akan natibu di Israel parudaman nasida di sima mangulon nasida di parudaman nadenggan jala japalan apalan nalomak japalanna di atas ni aka dolok ni Israel au sadiri ma marmahani biru-biruku jala au paulon nasida ninna Tuhan Jehovah luluakku ma namagui jala mulak buanokku na tardapari jala dililitakku do na mabugangi jala pargogoakku do na marsahiti alai anggo na mokmoki dohot na gugui siap ponokku do ahu sadiri tahe marmahatsa marhite-hite ima sahatna dihamu amanami nanami nang dihita salhutna adok suku-sukun di bagasan ngolutta seberapa besar pengaruh orang tua sebagai gembala dalam hidup kita seberapa besar pengaruh pemimpin di dalam gereja seberapa besar pengaruh pemimpin di dalam berbangsa akan bisuk madok kurang lebih 85% keberhasilan baik keluarga baik pemerintah ditotuhon marhite pemimpinna ido baikna molo hea hita majaha hata ni Napoleon Bonaparte na jago marporang sian Prancis didok nasidama jika Anda membangun pasukan dengan 100 singa tapi mereka dipimpin oleh seekor anjing dalam pertarungan apapun meski singa mereka akan mati seperti anjing. Tetapi jika Anda membangun pasukan dengan 100 ekor anjing yang dipimpin oleh singa, maka anjing itu akan bertempur seperti layaknya seekor singa. Pohado sa sitong marpakor roddo ngolutta songon natoras tuyanak kota natauluhon berpengaruhkah kepada mereka? Sangat berpengaruh. Ketika pemimpin tidak baik,
Molo parmahan na sodenggan ni bana di tonga-tonga ni keluarga. Molo parmahan na sodenggan ni bana di tonga-tonga ni humaliang. Molo parmahan na sodenggan ni bana maradopon ni anak konna. Maparma ni anak konna. Ini terjadi di tengah-tengah bangsa Israel pada zaman Nabi Hesekiel. Ala masa mahatihai akapanggonggomi namar mahani bangsa Israel tak satia ibadah debata. Mereka tidak jujur di dalam memimpin, mengarahkan hidup, sehingga keadaan bangsa Israel jauh daripada pengembalaan yang sesungguhnya, jauh daripada hidup sebagai orang percaya, bangsa pilihan. Hitape songonido amanginang aha nataulahun boido masa di bagasan nguluta atik songon parmahan na sodinggak kita. Saya tak salahun di anak kota. Seringkali orang tua menyalahkan anaknya, atau anak menyalahkan orang tuanya. Suami menyalahkan istri, istri menyalahkan suami. Ini nyata sekali. Ketika anak salah, apa kata suami? Bereng anak mi. Sangat jelas sekali. Gabi hasomala di bagasan rohtan ngoluta pamangata madok inata bereng anak mi. Hati-hati. Apakah itu hanya anak dari seorang ibu? Tahu. Kalau mereka salah. Atik maun di bagasan ngoluta pamor ni amana diuton ni anakon. Apa molo hasea buah inang. Molo hasea ya anakon. Anak ni amanah inna. Buruku hasiaku inna. Alai molo soasea boha. Saya lalak maholan ditultuli. Pamor apa yang kita tunjukkan sebagai orang tua? Kita adalah panggilan juga sebagai gembala. Di situasi yang kocar kacir, di situasi yang tercerai-berai ini, Allah mengatakan kepada Nabi Yehezkiel bahwa Allah mengambil alih kepemimpinan, bahwa Allah mengambil alih bagaimana mengembalakan yang sesungguhnya untuk menjadi teladan bagi kehidupan setiap orang. Di patudu Tuhan Jahu bado pohado parmahan na dinggan sa sitong na dinguluni ganup jolma. Gembala yang baik itu bagaimana sih? Di Papua debata, molo debata marmahani bangsona marhite holong dohot roha nama kilala. Melalui firman Tuhan saat ini pertama sekali kita diajak untuk melihat bagaimana Allah mengembalakan umatnya dengan kasih dan rasa peduli. Holong dohot roha nama kilala. Puasa. Ala roha nama kilala do debata, pola do disuruh anak nana sasadai Tuhan Yesus Kristus gabe haluaon tu ganup na persea. Karena Tuhan tahu, Allah tahu bagaimana kehidupan kita, bagaimana perjalanan hidup kita yang susah jatuh bangun dalam dosa. Dia melakukan dan menyuruh anaknya menjadi keselamatan bagi hidup kita. Dia mengembalakan kita dengan kasih. Outsugari so mardongan holong debata marmahani hita ra
nungarasip pita. Songon bangsoi sadiri terbuang nasida. Tidak sedikit pada saat ini dalam kehidupan kita sehari-hari Amanginang. Benarkah kita sudah mengembalakan keluarga kita dengan kasih dan rasa peduli? Atik maun holong na salah, kasih yang salah, rasa peduli yang salah. Nata papatar nuain, bahasa songoni. Sonari dakola generasi gadget doridok, alai generasi stroberi do nuain. Bahasa songoni. Molo natutuat dan najolo diakka hamu natutua nami nasorang ditoruni 80 tahun. Tahun 80 tutoru. Orang tua yang lahir di bawah tahun 80. Molo mamering natorasna. Molo makatai natorasna. Pitoruduk do. Alaha. Ala takas do di boto ibana hormat. Molo didok dang mangat dope amungmu, dang mangat dope inongmu, itersodo. Alai buhan wain. Di generasi stroberi ini, bagaimana kasih yang sesungguhnya? Bagaimana rasa kepedulian yang sesungguhnya? Padahal seringkali kita menyatakan kasih kepada anak kita tidak mendewasakan mereka. Sehingga mereka menjadi generasi yang lemah. Generasi yang penuh dengan kekhawatiran orang tua terhadap anaknya. Berhasil dohita marmahani yana kota. Tarenuk kumma. Debata berhasil marmahani bangsa Israel di togihon do nasida mulak siana buangan. Debata berhasil do mangarahon ngoluni bangsa Israel. Asam marsobat tu debata. Bisakah kita memulihkan generasi saat ini seperti kita dulu? Tidak sedikit orang tua sadadu pehata naruar sianinongna pitor 10 alus yanakonna. Dang dia dope di dok tuibana pitor murah madok hatana. Hape molo marsal puan hata. Maul do tarikon. Kasih yang bagaimana sebenarnya? Di Papua Madison, marhite holong na sesungguhna naradi manugunogu, naradi mangaramoti, naradi marmudu-mudu. Kasih Allah kepada bangsa Israel, dia membimbing, mengarahkan bangsa Israel pada jalan yang benar. Majo hita Amanginang asang ulut tahun mangarahon tungolu natikos tungolu namadohoti akka ulau nadinggan. Nabaduahon didok rasa peduli dia dong. Banyak orang tua dalam kehidupan kita peduli orang tua kepada anak justru membuat anak tidak mandiri. Unang dimuruki dak danaki ninna. Molo dimuruki dak danaki adong do pengaduan ham ninna. Ape najolo
Molo natorasta najolo dimuruki yanakon. Molo salah iba mabiar do iba salah diboto natuatuata. Ketika kita salah, kita takut kepada orang tua kita. Tapi saat ini kepedulian yang bagaimana kita bangun sekarang di tengah-tengah kehidupan kita. Kepedulian yang melemahkan mereka. Untuk itu mari kita bercermin kepada apa yang dikatakan dalam firman Tuhan saat ini. Kasih yang sesungguhnya dan rasa peduli yang sesungguhnya adalah kepedulian yang membuat mereka mampu berdiri atas hari-hari yang akan mereka lalui. Iko mampu do yana kota jongjong bohahita berjuang na jolo. Iko mampu do yana kota tahan banting bohahita na jolo membangun ngulut tahun siam mulai nol. Bohado ngulu namar pangotik. Allah sebagai gembala tidak membiarkan dombanya kocar kacir. Atong dia do idaut tadi son. Unang ma gabenatoras napaserak kok kita. Bisakah orang tua menjadi orang tua yang menyerahkan anaknya? Bisa. Bahasa Songoni. Allah parmahan nasuding gaddo marmahani bangso Israel maparma bangsoi marsera ma bangsoi. Ketika orang tua tidak menjadi gembala yang sesungguhnya, maka anak akan tercerai-berai. Upos doroha nianakon tudonganna maribakon tunatorasna. Hati-hati amanginang. Saat kita melihat anak-anak kita, saat hidup kita lebih nyaman berada dengan teman-teman kita dibandingkan dengan orang tua kita, ada sesuatu yang telah hilang. Ada sesuatu yang telah lemah dalam hidup kita. Karena itu bagaimana hidup kita ini menciptakan kenyamanan dalam rumah tangga. Songom biru-birui nyaman ibana marhite parmahan debata. Nyaman. Apakah kita nyaman dengan orang tua kita? Buado cara membain nyaman. Amang inang, adok sada tradisi di Habatahota naung magun wai. 3% ma dari siatonga-tongata narap nuaing manangganup Sabtu, manangganup Minggu, narap marsipanganon rapdot yanakonna. Persekutuan meja makan. 3% nuai kita. Nga Senin Sahat tu Sabtu sibuk kita di ulauta parkarejuata, sibuk kita di pesta, lupa kita. HP najolo, molo mulak kita tungulutan najolo, tuakkan na tutua na ison, na seorang ditoruni 20 tahun 20, tang bui mangan anggo sorap dohot natoras. Nuai marhua, sipata parjolo yanakon, sipata parjolo natoras. Alaha, tanggung dope dokosianu pa, ibana lagi adok karijona. Tanggung dope di dok bapa, perjolo mahita mangan, bapa dong dope karejona.
tanggung dope di do oma, adong teleponna urusanna. Semua masing-masing mengambil jalannya masing-masing. Persekutuan meja makan tidak ada lagi. Padahal itu sangat penting sekali di dalam membina sebagai gembala yang baik. Ningot dope songon natoras. Natoras niba ditiki namanganido di sukun natorasido. Nga boha si kolam. Boha nakiko ujian. Boha keadaanmu. Ahado kesulitanmu. Ahado namaol. Dia do narikot. Rap dope martangiang. Ditangyakot dope. Bagaimana dengan kehidupan kita sebagai gembala yang baik? Allah mengatakan hutugu do ibadah tu japalan nalomak. Bahwa Tuhan menyediakan segala sesuatunya untuk berkumpul bersama. Kita memakai waktu kita bersama dengan keluarga kita. Menggembalakan mereka. Sebagaimana Allah menggembalakan hidup kita. Dengan tidak khawatir satu apapun. Karena Allah yang memulihkan. Allah yang memelihara. Jadi unap pola terlalu mabiar hiak kita manginang di apala zaman nuaing. Molo sautik agak keras disiplin di tengah-tengah ni jabu. Sipata olodo natoras lempar tangan. Saling masalahon taringot tu namar mahani ianakon. Molo koras do among na say dokon inong na do kubilang nanti sama bapak. Songoni do hamu inang kubilang nanti sama bapak. Molo agak cerewet soti omakna say manja tua mungna ala say jot olo acip pinggol ni ianak koni Roma bapakna dambui di dok behata kubilang nanti kau sama mama asai direpeti ho songoni do amanginang dohot dihita saluhutna debatana marmahani. Dia tidak melemparkan segala sesuatu begitu saja. Tetapi dia membangun karakter bangsa Israel menjadi bangsa yang tangguh, yang mampu menghadapi persoalan-persoalan di bangsa itu sendiri. Melalui kasihnya. Hitape ditugu-tugu. Bohado memiliki karakter anak kota. Karakter yang kelak anak kita menjadi suami. Yang kelak anak kita menjadi istri. Karakter sebagai anak yang teladan. Tang murah HP. Namar mahanyon. Sibata uludo manibil. Di Papua musena patuluhon. Bohado karakter ni debata. Dinamar mahani jolma dakkolan diramoti dakkolan dipadau siap parmaran alai didok dison ditogihon ruar dipamalum dipapungu bahwa Allah yang mengembalakan itu memelihara dengan kebaikan. Dia menyembuhkan, dia menguatkan, memanggil kita menginang. Bagaimana hidup kita dikuatkan. Orang tua menjadi orang tua yang memberi kekuatan semangat kepada anak-anaknya. Sebagaimana Allah memberikan semangat. Aigabe motivasi, motivator do, natorasi tu yanak konna. Debatame motivasi,
Dia ma debata nama memotivasi nasida. Di patudu debata dia gabe inganan ni bangsa Israel. Tano nagok situa ni loba. Allah menggiring bangsa Israel kepada tempat yang penuh dengan sukacita. Allah memberikan pemahaman penyertaannya yang luar biasa. Kalau kita membaca Mazmur 23, bagaimana Tuhan memelihara kita. Jauh basi parmahanau, dak kurangan manang bahwa pemeliharaan Tuhan tidak terbatas saat ada maupun tidak ada. Saat kita berada di dunia ini maupun kita telah mengakhiri perjalanan kita di dunia ini. Saat kita masih bernapas ataupun kita telah mati, pemeliharaan Tuhan ada senantiasa. Hitape songonido. Maju ngulut taon namang inang. Debata mangalihon hamalumon. Mari sebagai orang tua yang dipanggil sebagai gembala. Orang tua yang membalut luka hati anak-anaknya. Orang tua yang memotivator anak-anaknya. Jadi dapola lu jahita manginang sa stongna saya maju motivator sial luar. Anggo sohasea donatoras na membimbing yanakonna sajago dia pe motivatori satokid do hola di ruangan itu. Keluar ditutup acara motivatori mula ibadah tunguluna asing musai natorasna sia-sia deh pongol do pakilalanna. Bagaimana kita dalam hidup kita membalut luka anak-anak kita. Dipiga huria naung hubolus sami akka pelajar sidi hupatu pahami konseling tu yanak kon nanaing malua maka tidak kon hapor seaun. Jadi molo di Rawamangun pitu hiad do padita alai pacium masada gabe onom. Jadi molo adong par guru malua ono puluh halak ala onom do padita di patu pamai konseling ibana sada halak padita 10 mah dana pelajar sidi ditangani sharing mana sida buat carana ni jono hamada dana kona manginang tak kuboto di son di stoyo ahama di papuas dana kima dung solho tiba tu ibana di papuas ma boha pojot ni rohana. Rupanya anak-anak ini dari kecil sudah tumbuh dengan luka batin yang dalam. Saya dibering mana toras nana saya marbada. Gabe luluan nama boha kenyamanan di luar. Saya dibering mana torasna marpangalaho nasosuman. Makatai nakoras. Ibering masongodia natorasna nasohea martangiang. Dibering manatorasna naso maparate-atehon ibana. Sementara dia mengharapkan perhatian daripada ayahnya. Dia mengharapkan sanjungan dari ibunya. Adong maluka batin tidak danakon. Murado mangubati down. Dung masuk matu konseling. Molo pabaga sudo luka di batin dan aku ni kojewudu natorasna. Itu benar
Di sada-sada tiki saya hujau hami donatorasna sip-sip. Inang amang lihat jo tikim asama katatai jo hita. Lihat jo on partikiammu. Jupang ma padita yanakonna dohot natorasna. Ahama. Romada dan akon. Nidok ma papuas mana di bagasar roham. Ipultak kodak dan aku mana di bagasar rohana. Bahkan amanginang hea gabe alani emosional nada dan akon menguhumi bana tunatorasna. Ini hebatnya. Luka batin yang terlalu dalam akan mengakibatkan si anak berani menghakimi orang tuanya. Bapak begini, mama begini. Macam madi paboi bana di jolo ni natorasna. Dari lu mau makna. Nilai ma partikian tu natorasna. Ahamadohonomu halus muamang. Ahamadohonomu halus muinang. Dung dipadu musongoni dipabuai na tauma alusna, ipabua ma tauma alusna. Tindak lanjut rekonsiliasi nasida aha, mengubati lukaon, pinasingot ianakonna, nampe songoni, ho tetap ianakonni amumudo, ianakonni inongmu. Dang tama ho madok. Hatam songoni. Nipoda maibana alay nunga puas pakilalana. Natoras pe nyodol homa ho songon natoras. Na ikom marmahani mengembalakan anak. Tuhan mempercayakan anak-anak kita kepada kita untuk kita gembalakan. Bagaimana dia hidup di hadapan Tuhan. Jadilah gembala yang baik. Dungi dipatu guma marhite tangiang. Pinasahap matu debata. Sieni amanginang boto odo dinamika ni anak konnuai. Mungkin anak kita tidak berani bicara apapun di hadapan kita saat ini. Kita sebagai gembala dianggap tinggi. Kita sebagai gembala dianggap di atas. Tapi ketika dibuka pintu bagi dia untuk menyampaikan isi hatinya, jangan-jangan hatinya telah hancur melihat kita sebagai gembala, sebagai orang tua. Tidak sedikit anak yang kecewa kepada orang tuanya. Dan tidak sedikit juga orang tua yang kecewa kepada anak-anaknya. Biru-biru na kecewa tu parmahanna. Parmahan na kecewa tu biru-biruna. Ala biru-biru isai manibil ibana. Manutun lomo ni rohana. Karena kehidupan domba itu suka memberontak. Suka memilih jalan dia sendiri. Sehingga gembala itu kadang nangis melihat dombanya. Saudara saya yang muda di sini. Hebat kalau kamu bisa melihat orang tuamu menangis. Biasanya orang tua menangis dia akan tersembunyi. Dia akan menangis di tempat situasi yang sangat tidak mungkin kamu lihat. Tapi di hadapanmu dia sering tersenyum. Orang tua sering menangis di kamarnya. Begitu kamu datang dia tersenyum. Orang tua sering menangis dalam hidupnya. Tapi di hadapanmu dia tersenyum dan tertawa. Orang tua tidak pernah mengatakan kepadamu,
saya tidak punya, tetapi dia banting tulang bagaimana supaya kamu memiliki. Domba yang bagaimana kita? Gembala yang bagaimana kita? Karena itu sebagaimana Allah, gembala yang baik, dia membalut luka dari domba-domba itu. Amanginang pe, bohado hita mengubati bugang ni anak kota. Bagaimana juga kita sebagai anak-anak, sebagai domba yang digembalakan, memberikan sukacita kepada gembala kita, orang tua kita. Menjadi anak-anak yang dibanggakan, menjadi anak yang berhasil, menjadi anak yang bermoral. Ala umrikoddo halak na beretika, halak namar pangalaho daulat, halak namar pangalaho na denggan, sian holan na pistar. Lebih penting orang itu bermoral daripada orang itu kaya. Lebih penting orang itu beretika daripada dia hanya pintar saja. Karena ketika tidak beretika, maka kekecewaan yang mendalam akan dialami oleh gembala itu. Molo nuaing di napaturai-turai biru-biru, molo di Jawa Barat, ngetrend do nuaing berita taida di Facebook, manang di video-video singkat di TikTok, bohado di Jawa Barat, anak nakal masuk asrama militer, kan itu? Masuk asrama militer, gombarat do namanginang, molo taida di tapayutiut nuaing, bohado anak-anak nakal masuk asrama militer. Ala molo tapayuti berarti gudang do HP natoras nagagal sebagai gembala. Sudah menyerah, dang mampu benatorasna marmahani, dang mampu benatorasna madok katana. Atik maun di bagasan ngolutta sunguni. Apakah kita sudah menjadi gembala yang berputus asa? Apakah kita sebagai orang tua yang telah menyerah terhadap keadaan anak kita? Daktar do behata. Ingok ma hata ni dibatasa darion. Allah tidak pernah berputus asa. Allah tidak pernah berputus pengharapan terhadap perubahan umat yang dijadikannya, umat yang dipilihnya. Dang lomoro haku midahamatean ni parjahat, alai hamu mula ni parjahati do tumadikon dalanna. Atau bohado hita di bagasan ngolutta ommana parpudi. Debata Allah mengembalakan dengan penyelamatan dan pemulihan, ibana manguluhon marhite uhum dohot hati goran. Ibana manguluhon uhum dohot hati goran. Amanginang gabe taringot doau di masa ni hami met na jolo, topet kami tulu bawa tulu boru ianak konina tutui. Mulu amokku nga moding nga ditoruni di balik papan, ditoruni tano, nga meradia ni bana. Alay ingot do piau, molo ketepatan karejo di kaltekiado na tutui.
molo gajian na jolo na tutuai bapa di pajojor do hami naunom odiho inna tu siakangan topet siakangan boru sipai 2 bawa sipai 3 bawa sipai 4 boru sipai 5 au sipai 6 boru ipajojor do hami o diho siakangan unggudang do di siakangan o diho sipai 2 sipai 3 sipai 4 lam tu gelengna lam tu otikna i molo las niroha alai molo adong na salah molo adong na mangulahun na salah manang na sipai 4 manang na sipai 3 manang na sipai 5 na salah sudiru di pajongjong ilicingi sudi didok matu siakangan molo sipai 4 manang sipai 5 manang sipai 3 na salah dang diajari ho adikmu pak inna dilicingi sudi sahat tu siap pudan orang tua memberikan keadilan, pengajaran yang adil. Orang tua memberikan semangat, memotivasi yang adil. Marhitelas niroha. Disinilah kita lihat bagaimana Allah juga akan menghakimi. Molo didog dison, namok moki, husiapon. Dang madog gabi marisuang namok moki. Molo somar pakorod do namok moki disiap podei. Molo somar guna do namok moki molo hola diri na do di pasari-sari disiap podei. Saudara-saudara yang terkasih dalam Kristus Yesus, kamu memiliki saudara. Kalau kamu tidak berpengaruh terhadap saudaramu, apa gunanya kamu bersaudara? Kalau kamu tidak memiliki dampak terhadap saudaramu, apa gunanya kamu memiliki saudara? Mari hidupmu juga berdampak kepada saudaramu. Allah memimpin dengan kebenaran hukum yang diberikannya. Ido nama jauhita songon biru-biru doho parmahan bohado hita marhite hati goran di tonga-tongani keluarga. Gampangkah menyatakan kebenaran Allah? Tidak. Tang murah manginang mauldo atong dia ma siputi hatta marhite minggu jubilate sedarion. Jubilate marulupulup marlas niroha atau bersorak-sorak dengan sukacita karena Allah mengembalakan kita. Allah menjadi gembala yang sesungguhnya. Kita meneladani bagaimana penggembalaan Allah dalam hidup kita. Kalau Allah beserta kita, maka kekhawatiran kita sebagai gembalanya akan sirna. Jangan goyah oleh situasi apapun dalam hidupmu. Percayakan kepada yang menggembalakan kita. Unang ganggu rohata, bohaya na koku sogut, debatado nama boto ibana sogut. Peranata songon parmahan, dijou uluhon, marhite holong, dohot roha nama kilala, ramoti, parmudu-mudu manasida, marhite akanadenggan, manarihon ngolu nasida, manarihon ngolu nasida dada hola pacamotan. Menyediakan yang baik kepada anak kita bukan hanya tentang harta yang akan kita tinggalkan, tapi bagaimana tentang iman yang bertumbuh dalam hidup mereka sehingga mereka menjadi anak yang benar-benar takut akan Tuhan. Jadilah orang tua yang memulihkan
orang tua yang memberikan kesembuhan, sebagaimana Allah, gembala yang memberikan kesembuhan, gembala yang menguatkan domba-dombanya. Unang ma gabenatoras na paserakok kita, alai gabenatoras na manugunugu yanakonna. Idama sulikitima nunga tikos sita songon natoras na marmudu-mudu yanakota atik maun luka batin ni anakon bagas manang kekecewaan na bagas adong di anak kota. Atau sebagai anak, apakah kita sebagai anak, sebagai domba di tengah-tengah keluarga, kita tidak memberikan yang terbaik kepada orang tua kita? Sebaliknya, kita membuat orang tua kita berderai air mata, kecewa kepada orang tua kita. Firman Tuhan mengajak kita, jadilah domba yang patuh, domba yang mendengar suara daripada yang mengembalakan. Jadilah anak yang mendengar suara orang tuanya, yang hormat kepada orang tuanya. Hormat bukan hanya tunduk saja, tetapi hormat adalah orang yang mau mendengar dan mau berubah atas apa yang dikatakan oleh orang tuanya. Ingatlah bahwa kebenaran yang sejati ada melalui firman Tuhan, di mana hidup kita dipanggil untuk saling meneguhkan, untuk saling menguatkan. Gimana hidup kita memiliki dampak kepada orang lain. Amin. Kita berdoa. Segala puji syukur kami naikkan kepadamu Tuhan Bapa Surgawi, yang telah membimbing hidup kami hingga saat ini, di mana Tuhan menyapa kami melalui firman Tuhan, Allah yang mengembalakan. Hodo debata namar mahani ngulu nami, namar mudu-mudu hami, nama ngalihon hai saron, nama nogu-nogu hami tujapalan na lomak, na mangubati aka nama bugang, pakilalan na hurang sikop, hodo na patuduhon hati goran dohot uhum. Ajari mahami Tuhan, gabe mampu marmahani aka keluarga nami, diri nami, roha nami, nampak kilalan nami, asabui saurdot dohot ahanani dok nihatam parmahan nadinggan. Pasu-pasu ma ruas ni huriam na adong di HKBP Sutoyoon, siandak danak remaja na poso, na toras keluarga muda na tua-tua, suang songoni nang lansia, akana somarama somarina nang na dibagasan habalupe. Homa Tuhan namar mudu-mudu sudena, homa na mangaramoti. Dia kana marsak patugu ma Tuhan, ay hodo parmahan na dinggan, na mangubati roha na marsak, hodo na mangalion hatuguon ni roha, ramo tima ruas ni huriam, nang diaka na dibagasan parsahiton, ali Tuhan Jehovah, pasu-pasu manasida, nasa ubat na dipangan nasida, homa Tuhan nama dauni nasida, nasa tindakan ni para medis, pasu-pasu may gabi parhitean hai hisaron di nasida, tarlumobi Hendrik Manurung, nyonya Sintua Manulang boru si Manungkalit, nyonya si Manjuntak boru si Barani, nyonya Manalu boru si Mare-Mare, Billy Ramses Siagian, Mak Din Nenggolan, nyonya Panggabean boru Manik, nyonya Silalahi boru si Manjuntak,
Nyonya Sianturi boru nabeban, Lorenson Purba, Nyonya Sintua Sitompul boru manurung, Nyonya Siregar boru Simatupang, Nyonya Sitorus boru Tambunan, Nyonya Simatupang boru Sinaga, Nyonya Marpaung boru Tambunan. Dauni ma akan hulungi hami, napeak marsahit nuaing, baik di bagas, manang di rumah sakit, manang namar saur rabdo tami nuaing, di tonga-tonga ni bagas joron, manang marhite live streaming, pasu-pasu masudi Tuhan, pamalum manasida. Suang songoni hubuak kami di inanami, nanaing purna bakti, manang pensiun dini nasida, ima di inanami, inang Sintua Parulian Magdalena boru manulang. Homa Tuhan, nama masu-masu nasida, mangalihon hai saron di pamatang nasida, nunga dipakai nasida gogo, pikiran nang partikian marhubas di julum, songon naposom nasida, atong urasi jala pargugoi manasida, unang tadikon nasida, molo tu petaonon na satokin parsahiton, homa na mangubati bugang nasida. Debata pardenggan basa, diaka program-program ni huriam HKBP Sutoyoon, upasatami matuho Tuhan, paturus mai hobartulomo ni roham, nang aka parsauran-parsauran di wik, di punguan, manang dia pe di patupa huriamon, say marsangat ma goarmu nabadia. Urasi pasikop ma pamujion nami di mingguon ali Tuhan, asa tahu gabe pamujion hasangapon di goarmu nabadiai, gabe pilia tujulum Tuhan, pasu-pasu mahami, di ganup ulaon nami siap hari, di pardalanan ngolu nami, parmahani mahami Tuhan, tugu-tugu hami, unang loas lilu hami, gabe mago hami siat jolom, balik sa jauh hami, lului hami Tuhan, asa mulak tujolom, mangulu hami hobartu lomoni roham. Pasatami maparsoran namion, holan mangasahon Kristus Yesus, martangia kami. Amin. Tabuji matuhata maritede nomor 137 huhut papungu pilihan. Yesus
Los jongjong mahita. Tabasap mapiliata tuarupan debata, tapauduk marohata martangi yang mahita. Ali debata manami na dibanagijang hodo haroroan ni saluhut silon lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami peleanon. Patibulhon na rajaonmu di tengah-tengah ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami gorang ni silian lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na nibanagijang, say pinarbadi ama guarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di banatongon songon na di banagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Say sama dosa nami songon panisa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame dohot las ni roha, jalo hamu mapasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakko Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaur homada mena tutodim. Amin.